kõige suurem põhjus oli, et see mängu aeg ei rahuldanud. Et tahtsin rohkem mängida ja siis hakkasin otsima uut töökohta ja lõpuks sai kraamaga kokku. Aga kas muidu jäid selle kogemusega rahule? Jaa, selles mõttes, et ega sinna minekut ei kahetse, et kogemuse võrra sain rikkamaks ja uusi tutvusi, et selles mõttes ma jäin rahule. Aga ütle, kas sul selle Kreeka klubiga on veel mingeid lahtsid otsi või on kõik nagu lõpetatud? Ei, hetkel on kõik lõpetatud, et läksime viisakalt sõbralikult oma teed, et mingisuguseid suuri probleeme ei olnud. Millal Kalev sinuga esimest korda ühendust võtsid, et võiksid tulla? Ma ei oska seda aega täpselt öelda, et see oli mingi aeg tagasi, nad näitsid huvi ja siis ei saanud, ei läinud diiliks, aga nüüd saime diilile. Või kuidas on see Kalevi senine hooaeg sinu jaoks, nagu kuidas tundub, kuidas nii läheb? No ütleme, et praegusel hetkel läheb nagu nii ja naa, et läheb hästi ja siis jälle sellised mõnaperioodid, et eks see raskelt ole läinud, et eks siit ole ainult üles mõgema. Aga kuidas suhtud Rocki edusse sellu ajal? Ei, hea meel, et neil hästi läheb, et hea meel neid ole. Sul esimene poolaeg oli võõra nimega Särksiljas ja teisel poolajal ma nägin, oli kinni teibitud. See ma ei oska sellele. Ja selles minule praegusel hetkel ei olnud Särki, et pidin selle Särgiga mängima.